Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijjar hóbor loi házir ói. Toi bái, aijjar hóbor gua fura saf hámaká saiba, ze saiba ekzon sók, duzon sók mone. Fura saf hámaká saiba, aijjar hóbor gua mazé beci hodin sóbi dahá zaibo onoráre, sóbi inor maána kintu beci dhoóñr lamba. Toi bái, foila cúruttu. Toi bái, onorá tweet yián só, Iranor zibá supreme leader asé Ayatollah Ali Khamenei, íba nize tweet goríyore hoiyé dé, Siriyar ziyán, Siriyar mazé ehón Israile to kobza goríyore góille gái. Toi bái, yíanor babote íbar torfóttu hoiyé dé, Siriyar mazé kobza gorí góliyore Siriyare dóngco goríye Israile dhoóñr ham goijjé buli tháijjo néki? Toi tuáñra Siriyare dóngco gorí ziti giyógoi buli tháijjo néki? Toi aró íbar torfóttu hoiyé dé, toi Siriyar mazé zeéñtte tuáñra kobza gorí gólor, buijjó né? É thaimor mazé tuáñrar muúntu uggúa gan loi, uggúa guli loi manúic nótiya tuáñrare maribálla bóliyore. Étolla tuáñra gaáre guddhai gorí nizore nize beci dhoóñr mone goríyore góli faijjó dé. Uggúa muúntu manúic uddá nótiya en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Toi íbar torfóttu arekkán tweet gorí hoiyé dé bái. Toi bái, tweet yíanor mazé íbar torfóttu hoiyé dé, toi fura duniyai hoódde, Israile hoódde, mani Irane sairó dhakor zin guruf ókkol asé, Hamas, Hizbullah, Houthi guruf asé, íin loiyóre gar bol dahádde en hoiyóre tumi fura duniyai hoór. Íbar torfóttu ekdóm kiliyar gorí félai dé, Iranottú honó proxy guruf nái, mani honó guruf nái. Irane sailé nize baade fáisala goríyore, nize baade hámla gorí fare, Iranor gín Irane fáisala gorí, Irane goríbo dé. Iranottú honó proxy guruf nái, honó guruf nái, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé añáttu action loibolla bóli, ducmonoré ki goríbolla, juab dibolla bóli, añáráttu honó gurufor support no lage, añára Irane nize loi fari, en hoiyóre íbar torfóttu tweet gorí yíano hoiyé. Toi bái, íbar torfóttu arekkán tweet gorí hoiyé dé, toi bái, bekkín tweet kella en hoibá, onorá bekkín report kella, bái, íba guñça BDB. Íba giyé dé hailla foóru guñça, mani íba zibá Ayatollah Ali Khamenei asé, guñça BDB. Íba guñça public ókkolor muúntu aiyóre hoiyé dé hotá. Inor íbar ódde tweetor torfóttu tweet goijjé dé. Toi íbar torfóttu aijja arekkán, mani ódde edin arekkán hotá hoiyé dé, yían onorá só. Toi íbar torfóttu hoiyé dé West Asia hoódde, mani foccímor Esiyar dec ókkol ziín asé, mani Arob dec ókkol ziín asé, sár mottú incállah Allar nam loiyóre hoiyé dé, mani aró sár mottú bála óibo en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Bái, onoráre hoódde nái sóbir hotá hoiyé dé, sóbi yían yían, bái, íba honnúa sinnó né? Íba óilde Hizbullah gurufór zimmadar zibá Hasan Nasrullar fua asé íba. Íbare Iranor ze supreme leader asé íbaye boyan didde thaimor mazé giyé dé hailla, onorá tweet ókkol hoi félai dibar hotá íin eri ziya. Íin de boyan didde thaimor mazé public ókkolor muúntu aiyóre é thaimor mazé íbare dahá giyé, fua íbare. Íba óilde Hasan Nasrullar fua. Toi íbare eilla thalor mazé dahá giyé, toi onoráre íba sinno dibolla bóli añí onoráre e fua íbare ki goijjí dé loiyóre muúntu onorár screenor mazé aní dé, buzí aní. Bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor. Bái, onorá e sóbiganor hóborgan beci dhoóñr. Onorá íba óilde fura BDBttú ekkán onoráre sóbi, sirif sóbi loiyé dé. Íba óilde onorá zibá dekór, íba uggúa Amerikar zibá security, mani ziín ókkol húfiya ókkol ham ókkol goré dé asé, dhoóñr commanderor bútore uggúa dhoóñr leader. E maiyafua íbar torfóttu, buijjó né bái, na guzori guzori hoódde, Amerikattún ziín Folostinor mazé, Gazar mazé manúic ókkol mari mari rasta rasta bisái bisái félaiyé, íin nozorot nuaiyér Amerikattú aijja. Aijja sirif Israelor uore ki luksán óiye dé nozorot aiyér dé. Hodún hodún manúic, hodún hodún bacca, hodún hodún beçiyain ókkol mara giyé. Toi ettór uggúa general ói baade íba nizor gale hoódde, "Índilla sóri aññí nogoijjúm. Índilla sóri aññí nogoijjúm. Aññí decór sorkarottún, e decór zibá hon sorkar soler, mane Amerikar sorkaror torfottún honó nozoror mazé ki nuaiyér, índilla job aññí nogoijjúm," en hoiyóre íba resign di félaiyé bái. Yián dhoóñr, sobse dhoóñr hóbor. Uggúa Amerikar top commander, secret commander, íbar torfóttu Gazar Folostinor maincólla bóli resign di félon hoilé yián cóñr hotá no bái. Toi íba ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Kamal Adwan Hospital ziyán Northern Gazar mazé asé, yíanor hálot ehón beci hóraf, yíanor hálot ehón beci critical, en hoiyé onorá news, Iran news agency report mutabek. So onorá barbar e hospital yíanor hotá hoó zar, kiyólla hoilé sirif hospital yían ekkán bas asé, toi Israelor torfóttu yíanor mazé aicé hámla gorí, onorá sóbi mazé hámla gorí, hoilla gorí báñgi félaiyé dé. Toi íba ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Yomenor torfóttu, onorá só, Yomenor torfóttu aijja, mani, Yomenor torfóttu abar hámla goijjé, ze hámla gorónor zoriya Israeli report ziyán Israeli diyé, e report mutabek ziín Israelor rastanor mazé hámla goijjé, 20 zon lóti manúic injure óiye en hoiyóre report faa giyé. Toi íba ar hísabor mazé ki manúic no moribó niya? Israelor mazé ki hámla goillé manúic no more hoi no fari, aññí manúic bekkún robot né? Yían beci báfi onorá yíanor babote saiyó na, 20 zon manúic injuri ói giyé bóle uggúa manúic no mori. Toi yían hoiddé de 20 zon manúic bekkúnor gat mazé ekka ekka foijjé goi de falla bom farat gorí gorí. Toi guñça bom hoilla gorí foijjé hon no faiba. Toi ibá yían Israelor report to sob somoi misá tákibo. Toi kintu Yomenor torfóttu hámla goijjé, kintu report mutabek 20 zon manúic injuri óiye en hoiyóre hoiyé. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, zin hon Gaza mazé lacci manúic becá beci duk far, hána fina loiyóre éilla bútore 1.6 million loti manúic, aró yáttu aró becá beci manúic ókkol hána loi ar táka loi endilla becá beci duk fadde endilla manúic asé. Kiyólla hoilé Israelor torfóttu zibá Rafah crossing border asé, mani Egypt loi zibá, Gazar Rafah loi milede zaga asé, yíanottún sirif ek macor bútore bóle bái, sirif no man naki 14 man tharak goilté de, yían óilde e report ot no hotá, oinno report ottu añí lok fai din hoidde. Toi ibá en toi hodún manúic asé Gazar bútore, beci manúic asé. Kiyólla hoilé guñça Folostinor manúic Israelor torfóttu kobza gorí gorí ek kuno mar dola gorí félai de bái. Toi becá beci manúic to asé. Toi Israelor torfóttu endilla gorí toi guñça Folostinor manúic ek kunot dola gorí félai de bái, Gazar mazé de West Bank or mazé. Toi hodún manúic óibo. Toi ibá, toi manúic hon hána loi becá beci duk far. Kiyólla hoilé hon hána zeddúr gola forer, eddúr golto no de tolla Israelor torfóttu mani Rafah crossing border ziyán asé, yíanore ekdom close gorí di félai Israelor torfóttu mone hoilé. Honíkkar hotá no dóri Israelor torfóttu ceñçe ze tunot mone hoó tunot mazé. Toi ze Israele bái en fanir nol, fanir tanki eddo ki gorí félaiye, fúçai di félaiye. E Israele hána goli dibolla mani alert gorer hoilé hoddúr goribo, oral der hoilé hána goli der hoilé hodún dibo, onorá nize báfi hoi fari. Toi ibá en ekkán sobse dhoóñr ar taajjub, onorá só, fañssúa manúic mara giyé yíantu hoddinor bútore. Fañssúa manúic mara giyé de, ín óilde Folostinor West Bank or mazé zin Folostinor West Bank or mazé zin Musolman ókkolor ki asé, sorkar banai asé de, mani fulic ókkol wagera ókkol asé de, ín Musolman ókkol zine Folostinor elakar mazé, West Bank elakar mazé zin dhuware de asé Gazalla buli óre ar tarar elakar zin kobza gorer ínolla buli óre. Toi Israelor fous ókkol age ínore zaiyóre maitto goi manúic ósito. Ílla zaito de manúic, ílla hoi yíantu hoddin age, kessú mac age, manúic ílla bútore zin Israelor IDF ókkol zaito, manúic ínore ósibolla, ílla IDF ókkol mara giyé hobbar. Toi zettún mara giyé, Israelor torfóttu yá ki goijjé, Israelor zibá Musolman sorkar eçe asé, West Bank or mazé ítarare hoiyé de, zun manúic ki gorer, ílla dhuware de asé, ílla Israelor hélaf hoódde asé, ínore ki goró, tuáñra hút oñsó nize bade, ar zodi tuáñra no oñsó dóile, tara toi ítara giya goijjé de, mane tuáñrare ki goijjum, félai di félaiyum, tuáñrar uore hámla goijjum, toi tuáñrare mane sorkarottú félai di félaiyum. En hoiyóre Musolman sorkar zin West Bank ot asé, ínore domki diyé. Domki donor zoriya ínot loiyóre ya zin Musolman dhuware dito lamer, ínore Musolman fulic ókkole ki gorer, ehón ósibolla buli baire. Ehón toi ósibolla baire moto tara tara ehón maramari de ma fañssúa manúic mara giyé bái. Ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, zibá Ansarullah asé yá, Houthi group or commander, ibár torfóttu ekkán beci dhoóñr boyan diyé, ibár ar dil báñza gorí dilla boyan diyé. Toi ibár torfóttu hoiyé de, toi Musolman dec ókkol ar fura duniyai zane, Houthi ókkolottu, añára Houthi ókkolottu eddúr capacity nai de añára Israel loi ziti faijjum de eddúr. Kintu eddúr ziti faijjum de eddúr no táki baade yó aijja Folostinor báiyain, Musolman báiyain de yíanolla buli, toi aijja añára tarár fúañti ki gorí táki, tíyai táki. Kintu Musolman dec ókkol hodún, eén hodún Musolman dec ókkol asé, Musolman dec ókkol eén hodún asé, zine sailé Israel lore bol gorí faribó, Israelore hámla gorí faribó, Israelore sailé luksán gorí faribó, kintu e dec ín aijja Israelore kessú no hoór, en hoiyóre ibár torfóttu. Toi beci sinta zahér goijjé bái, dhoóñr, ete yá hotágan beci dhoóñr sóiyi no bái, onorá uggúa báfo sai. Ze Musolman dec ókkolottu gorá foitto, gorí faittó, tarár zeddúr hímmot asé, mal saman asé, tará nizam mazé táki aijjó uggúa Houthi group, zibá sailé, zibáttu kessú nái, buijjó né bái, kessú kessú jinis ziín asé, íin loiyóre mariyóre, buijjó né bái, bol goríyóre, aijja aicá foijjonto Folostinor maincóre support gorát táki bái, yián ekkán dhoóñr bái, dil jas hotá. Toi bái, kintu Israelor torfóttu ibáre beci dhoóñr dóñk diyé Houthi group or commander ókkol bekkúnore aijja Israelor zibá defence minister asé íbattúno ar Israelor Netanyahu ye tará dunúzone mili beci zobordos dóñk diyé aró hoiyé de ítarar torfóttu. Zendilla Hizbullah, mane Hasan Nasrullar maijjé Hizbullah group or zimmadar ar zibá Ismail Haniya asé, íbare zendilla gorí maijjé, índilla gorí tuáñrareyó mariyum en hoiyóre tarár torfóttu elan goijjé. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, fottí ek bái ekká saport gorí zaiba. Toi añár torfóttu acá asé gorí fottí ek bái saport gorí zaiba. Toi báiyain, video ekká lamba óibo, kiyólla hoilé honó ekkán jinis buzibá, tuáñra hoddé ekká gorí cómoi diya foribó báiyain, buijjó né? Toi tolla ekká lamba óibo. Toi añí onoráre beca beci hoi diyum báiyain, hóbor óibo, tolla lamba.